no se abantu baminta soko ngari bageriga twanyarire ko batokonyorana na soko siasa mangana nyarite ko ba asense mwanya ribari Chenkoro ku Philip Nyachoti asabali mu manyete nche no mufuasi Fred Matiang'i naende igwanda se ntekoro kunga wanta abantu baminto ndatembaterie usiye ito nabatebiri botambe nensete kitobo toeru nensete kitama skania manena sika kero monto because kero montada nseme no yale nseme yata tutwanya ariko tukotwara maskani na gwetanga kurwa soboro ege tukanya atako ba muisonde omwana arokoro ko bed oyolere support ya ito na ndo le support ya abantu bajubi na ni matenga ako support mheshimiwa Birundu ya sana because Birundu na era sensema ya one time ikonda tengo tenge tukirikianya teke ko bero bed amara bali banyarite ko bako musaka na soko murwanya ndete nchere andonge na kurwania abantu bonenga because bara molengo mongao kwa manyanga nabo nyanga kwarura no mwana omino kwarura ndie kazi ni yao eitali yare njere ngia turanyare ko bato kurwana tanya robo gambi bodi tutakita segusiye ito anya gote to boraibu ao genda oni kisera chia ora kitali soko kanya abantu abana bataka bana bakwirwana era bana bwato obwanja ni chia sensema ya mwana ominto Fred Matiang'i ora stubiri nga mwamanya ko baligia asenjere tali ndonge mwacha kwarwana ngina kuminga gusinka into cha kurusia mangana ye chiguni ekitoko nyara ko bato korora kirase ngabano chachakire kubwatana ni cyaga nyumwana cyacha kurwania omwana muno yobet naro rebisange ibiko baga inchega ntiyo kangu saba tigatura kikisha ngatwabwatana ndiringo sawa mheshimiwa Birundu aso wancha kwao omwana no ari nyakitali gari hema ni matenga nabwate problem asama ngana ye bill no ino omwana le support yao na ba minto senator minto mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ne timu ya ito yonse igona ngo samanga tenda sobwango tunyale ko batoko konyo omwana uri ole Maria akorwe CT scan akoruna other medical care chitake ilegali tunyale ko ba toko murusia sekretanda kelia legali linda kolega siaye anyale ko be ambassador ya Fred ne ambassador ye party ne ambassador ya abantu baito mansi bako dia kurwa sekiama ya Jubilee na sabira basigari baito babusongo mona bali batenerete mtonyara ko bato wanchirege ntekena chemo komnyoki chigun batingu metinga ne chiguni echiaza ili jana ngaicharuete chikurwani omwana oyiparaga because that was kina kinyana takotego onyeke maine kerenga aba murabu ne chisapota chiaza ili chiko kole bintu munebi eye korokinga otwari robwoba nande eye korokinga arigeti kogenda nkamapema goita abantu is not an advantage trigo wakonya onyare konyanga echine point ya kwanyoro chikobo murayaya ayekere gwacho ruto abantu bombarenga baitetwe na tongi onya tongi orengebo nangatete abantu babo igongo sabantu baminto bali tole sege murengo Jubilee tocha sobwango tokonyo mwana obet anyare ko bagakorwa arigetanda akolega siarengo kora na no monto somete na ne familia yabo ne go mongina ya musigale nera anyare ko bagako support buya mwana bitase